北京一方，北京生活。Hello， 来吧。Selam dostlar, bu İstanbul da New York'a vlog İstanbul'damız. İstanbul'da жүргенде, Çekim'de. İstanbul'dan New York'a yine жана-гана самолетке отырдык, ушакка отырдык. 4 сааттын ичинде ушамыз. 11 сааттан кийин Кытайга конабыз. АКШта New York'ta. Жалпы менен бирге болуңуздар. Кирсем. Тамагым келди, осындай бир кофте, кашпен, салат, пирожка. Дәмді, татлы. Портакал, жүз. Ерболды тамағы бітіп қойдыңыз. Ерболды дәмді ма? Ерболды. Дәм қалай екен? Қуандық мені, Ерболды. Иқтадың ба? Жоқ. Мен иқтап алдым 5 сағат. Үш орын қаламыз. Сәрам жазған көрген жоқсың ба сен? Сәрам жазғанды. Инстаграм жазған дегенде вайфай істемейді ғой. Білмеймін, ұшпай тұрып жаздың ғой саған. Жоқ. Мен интернет жасап мен. Жанындағы адамға айтшы, терезенің жанына отырғысы келе ме? Бірақ терезенің жанына отырған өкінген жоқ. Өкінбейсің ба? Мен жоқ. Нью-Йорк достар міне. Нью-Йорк көрінді ба? Иә. Күштің көрінбеді ғой. Достар міне, біз Нью-Йоркқа келіп қондық. 11 сағаттық. Перелеттен кейін қазір заттарымызды алып багажды алып нормально ұйықтадыңдар ма багажды алып иә отельге барамыз дұрыс ұйықтамаған е мен де дұрыс ұйықтамаған былай мен күшті ұйықтадым 5 сағат ұйықтадым үш неде жаттым үш орында бір сағатта ұйықтадым бірақ андай трейнге отырдық. Нью-Йорктың сасығын өзі сезіп бастап отыр. New experience guys today. Метроға түсіп келе жатырмыз. Метроны уже они көріп тұрғандарыңыздай. Түсірдім иә иә көрдім. Түсірші дейді ғой ондайлар өте. Қазір алдымда дәфиге салма ондай алдымда дәфиге болады отыр мен канал стрит дейтін бір остановкаға келдік. Нью-Йорктың несі сасық екен, өте сасықтер, адам жоқ. Нью-Йорктамыз, далаға шықтық. Не мә не деген атмосфера анау. Ладно, қай жақпен өтеміз? Қай жерге екенімізді білмейміз. Примерно канал стрит деп Нью-Йорк болып тұр ғой. Короче, картаны қарап көрсем мына жақта. Қазір қараймын. Қазір сұрамай ақ қояйындар дедің ба? Дал алатын болды. Жүре бермеші бет алды. Бет алды емессің ғой. Зәрткіс бітеді қазір. Ну брат, мен мал болып осы ай түнде жүрміз. Гранд Боуэрға барайын дегенбіз отельге. Адасып қалдық. Иә, адасып қалып қайтадан Таймс Сквер сол Пен Стейшнға барып жатырмыз автобустан отыратын жерге. Осылай сұрамызды білмей отырмыз. Сұрамызды білмей отырмыз. Өзіміз адасып бағана бір қыздар болған, сол қыздардан жағдай критика өтетіп едік. Өзіміз сондай позицияға түсіп қалдық. Енді өмірдің кармасымен сондай жағдай отырмыз. This is America, bro. What the heck, man?
келдик Америкага, мен Американын ортасынан Америка деп коймо. Нью-Йорктун ортасынан. Бастейшинге келип бастейшин. Каза Таймс Скверге мүмкүн башкаларбыз. Әлі уақыт бар. What we got going on, they say, you know what I mean? Болды мен басталды. Американец. What a day. Ана екеу вообще кетіп болды мен бізге қосылды. Beautiful day, man. Мен мені тіркен ғой. Beautiful day. We got some good things going on. Thank you to Allah subhanahu wa ta'ala. It's not me, it's Allah, they say, you know what I mean? Number one is God. Hey, look. That's fine, sir. Таймс Сквер мына жакта эмес. Кеттик, кеттик, өтүп. Артсыз, артта, артта. Good morning, New Yorkers. Looking for another beautiful day here in the city. Clouds to start its off out there. Temperatures staying in the high 40s. Tomorrow's forecast will be in the 60s. Beaches staying around 62. Кей Таймс Сквер осы сияқты. Жерде Макдоналдс бұрыштар да осындай. Давайте таңға түсірейік. Таңға түсірейік. Осындай керемет көрініс. Кішкене машина көбейсе адам болып қалады кімін жер. Міне достар, Макдоналдсқа келіп. Карвич. Енді. Бургер жеп отыр, котлетсіз. Сен алдың? Мен қандай алдым? Ашып көрсетейін даже. Yeah. So today, one of the best we do is unpacking Макдоналдстың нәрсесін. Қазақтан қарамызда. Yeah. Тоже котлетсіз ба? Тоже котлетсіз. $5.38. Сынанда қара шай алып, осыған обычный пакетіктегі $2 ғой, көрі үшін ол. Мың тенге оны. Қамда яқшы деп. Сол. Мен жігіттер өзіне панкейк. Панкейк заказбек, панкейк жоқ. Біз 1-2 тістеп бітік болды біздің деміз. Біздің заказберген бургерлар. Сүтпен шай. Осындай витпен жеп отырып қойгеш тамақ. Метромен? Нью-Йорк Паблик Лайбрари. Барамыз жанна? Ау? Жанна барамыз. Жанна дейміз. Жанна барға мен ол жабық. Empire State Building. Өте әдем екен. Міне, кітапхана. Сондай іші әдем екен. Бірақ жабық. Сезде шығып. Міне. Ставрос Ньяркос Foundation Library. Ньяркос па, Ньяркос па, білмейм. Сондай. Сонда көрініс өте керемет.
Брайант парк гэвэлдэг. Брайант саябаах нь. Кишигрэм саябаах. Тамаг шэдэлээр. Күнээс тамаг шэдэн жэрлээр кэн. Нааа, гарандар жаш жадасыл. Ордасында. Шөөп. Отырға болмай цехтар шөптер. Жақтыр. Слай. Са аралап жүрміз. Әлі автобусымыз уақыт келмейін, келмейінше. Әлі бір жарым сағаттай бар. Келдік осында артағы бейт. Жүрміз. Екі жігіт отырсын да. Сөйтін. The New York Times-тің зданиесі ғой деймін. Сіз өзіңіздің бастық шаңа келіп отырсыз. Бос. Мне $30 осындай. Так, жасап 6 банан, 3 печенье, 2 су. Сен бізге номер шаты жөріп жүрсей, долларов. Оны қайдан бері? Питер Пенға. Бұсанда тұрады кезі. Ана жерде екі қазақ шығып тұрдың бөшін. Бізбен бірге айтып қатар. Питер Пенмен кептіп қатырамыз. Еп қалып. Берісіп қанақты осын отырдық. Өте күшілге кейін. Адамдар жоқ. 8 сағат жол, бұл жұрт болып жұрт. Сіздер бұл жұрт. Қазір бос болып. Жұрт олып. Бәрі бұл If you're gonna do small load, everyone come on in. There's a light here. But if you're gonna do small loads, use little soap. You don't need much soap. There's a light for over. I gotta replace a bulb, but light for there, and there's a switch out for that. You'll figure it out. Mm-hmm. Closet, we just keep a lot of shit in there. Mm-hmm. Of course, you're not relaxed, you can go out on the deck. And then the terrace out again. Kitchen. We You've got this area for
food. Yeah, okay. You know, of course, use the refrigerator. Mm-hmm. Well, we always just work that out. Well, close. Starkoç, ne? Geldik. Epey, ne yapıyorsun? Dört orunu. Dört orunu. Kişkine asıl okuyun. Mee, bizge rabatak edil aittir görç. Mee, şayga tüleyim. Vay, vay. Bu men kesken bir. Қаузын жақын ит алмаймыз деп ойлаш жақын астырмаймыз шай бүйін осы жерден қатынан еп тұрық қой енді тағы да электробайк алып берсе жақсы болады дейді иә жаңа алып беремін деді ғой мүмкін қарастырып жатырық деп қарастырып жатырық деді алып берсе жақсы болады дейді шкафтар көп екен шкафтарға іліп тастаймыз қазір сат киімдерді осындай Lightest one, please go up. Who's the lightest one? I'm not. Today's the most important. I will meet.